Awe nos ta celebra e prome 100 dianan di gobernacion AVP Futuro y nos a comparti esaki cu comunidad di Aruba. Como minister di gabinete nobo, mi ta hopi contento pa wak despues di 100 dia cu e vision, e personanan y ideanan, e manera di traha, e manera di trata otro, a resulta un exito y cu e combinacion AVP Futuro ta un bon base pa nos por continua e gobernacion pa e proximo 4 añanan. Nos tin un acuerdo di gobernacion, diferente puntonan concreto, y awor aki den e prome 100 dianan nos ta ehecutando esaki. Momento historico ta riba e prome dia di trabou, gobierno nobo a presenta un enmienda na presupuesto 2025 pa por duna cada pensionado 250 florin per 1 mei cada luna, reduci 10 cent riba prijs di gasolina y diesel per 1 mei. Asina, dunando contenido na e compromiso di mehoracion di poder di compra. Esey ta e inicio. Pa 2026, nos ta preparando presupuesto pa aloca fondonan adicional pa sigui mehora e poder di compra, basa riba un plan di mehoracion di poder di compra integral, caminda cu tur ciudadano ta wordo inclui. Desde inicio di gobierno, nos a percura pa cumpli cu tur normanan financiero, percura pa cumpli cu tur deadline y percura cu Aruba su reputacion financiero keda salvaguardia y na mes momento creando espacio pa coleganan por sigui duna y cumpli cu nan maneho y nos por duna back na comunidad di Aruba.